nangkelangrem neliphan. Nangho nangphingloji pu ningje. Pote ilitum Karbi akhei along ke laso ahormu kertang, kertang pote ilitum ke aron ateng alam dokok apot. Laso aron ateng pen le neliphan Ronghang Rongbong pen nangpisar ri pekaning, lasi alangli social media along ta map nangchohang ning, bisar bisar ning pusi neli ahin pen ke laso si neli chuning. Neli men Roson Timung, neli aphrangsi Karbi Anglong arat aphan neli ning aklong pen kardom chipilo, kardom. Pen adunthu neli media korte ingjir atum aphan ta neli ahin pen ning aklong pen kardom chipilo. Atumi neliphan lason mane lam juno nangkepu nangkangton nangkangthi, angho ke juno alam pen neliphan ningho nangphingloji pu kaningje. Alangli Boroson Kramsa neliphan nangkepu. Nelitum Sangti Beha si keklem, neli Roson Timung Sangti Beha si keklem, nelitum Kheroni along Autonomous Council pen nelitum aphan bang tender call lo, nelitum tender chupidunlo, halaso tender chupidun ateng pensi nelitum tender longlo, nelitum kagos kadokave cheklem lapen aphi nelitum aphan hadak kam choklemji aphan nelitum ahoi nangpakeng tha pu alam nelitum la department asor pen nelitum aphan nanghanglo, nelitum aphan ahoi nangpakengji pu alam pen nanghanglo, lasi nelitum aphan lo nangpi lapen nelitum damlo, haladak muka sonopo, Boroson Kramsa nangpadisturb dun. Tamane alangli ik board chairman pu ajoine pen nelitum aphan kalili kalanglang hadak kam keklem atum aphan kether nangthengbopji, lapu nanglutri pu pu. Alangli thang kagos ahormu thang official aron cheklemkle pin pen aning nangkethi, lapen neliphan theklongpo, social media along nanglitum Karbi Anglong arat ta theklongpo, hadak kaningje tap, lapen neliphan nangkangton. Halaso alam abang neli non along pen nangpaklarpo. Seta hala jitu official aron ateng pen neli kagos pen chenglok angton chepaklang tung, lasi neli chepaklang. Lasi lalo, labang ke nelitum council pen settlement order lo. Adunthu nelitum a GPS appoint ke lalo, lapen adunthu nelitum ranger nelitum jitu lahai settlement order longlap pen aphi ahoi adui nangpakeng dunnoi pu laso alam nelitum ranger atum aphan choningri do, lapen ranger nang-approve tang do, laso ateng pensi ranger atum aphan lo chupilo, laso ateng pensi bang nangphurpi, nang-epilo, la alo lopo ahoi kepakeng along jitu a-post ta boundary along nangsumpilo, lapen det aphi nelitum jitu geology and mining pen nelitum mining plan ta do, lasi amohol ke alangli Leon Engleng amen pen tame nelitum banghini angbong partnership. Lasi lalo halaso ahoi kepakeng thu alangliphan ta ranger ta phone call ulo, alangli phone si receive se, lapen halaso anong ege chu a-boundary pakeng thu a-post kesum ta nelitum a-photo ta dolap. Lasi laso photo ta nelitum alongsi dolaplo, lapen laso ateng pensi nelitum kam keklemlo. Nelitum council pen pima kenangsotji an nelitum royalty kadokave nelitum chitulo. Seta alangli ik forest board chairman pu ajoine pen keklem tap. Neli ke forest board chairman pu ajoine pen keklem tap, forest atum aphan ta lamthe isi hini kipu ta do tahai pu mene seta nelitum arjulong. Seta neliphan ke lasonlo, tumi neliphan nangkipu, nangtum social media theklongpo. Mane Karbi ya nangbong kertang pu ahormu do, lasi neli chunine ma lapulo. Alangli la board chairman abong, forest board chairman abong pu pen keklem tapji pu abangke neli ahin pen ke, neli abangke hadak jitu neli along nangkeklem tap abangke neli ke kroikre. Lapen neli ke aron ateng pensi klemji. Pima nelitum labang forest department atum nangkepi, laso ateng pensi nelitum klemji. Lasi lalo neli Kheroni arat atum aphan chiningrilo, ma Kheroni agaonbura atum aphan ta neli chiningrilo, lapen neli Ronghang Rongbong abisar ta alangliphan nangbisar pining pusi neli ahin pen chiningrilo. Lasi neliphan je lason alam nangkepu ke neli ke mentune ta neli ke kroi ta kroikre, ako neli ke manine, ako alangliphan kachesong neng pulote neli ke chesongvekji, iri ta irire, neli kroi ta kroikre. Lake neli ke me heno ke Karbi Anglong arat le pangsai nang lake. Lasi lalo ako neli ke alangli nangpu apotsi neliphan ingho nangphingroi ta ho, pine nangpu ke neli ke non ta neli ke case ta kipilo, neli ke non ta kipipo, lasi neli ke lalo nelitum piposi department alam alangli arjudetlo. Alangli thangnat akagos ave. Thangnat akagos avepin pensi alangli ik board chairman pu ajoine si la alangli keklem tap ponte. KAAC aphan alangli karkanlo. Council aphan aron karkan. Council aphan aron karkan amonit pulote alangli ik ajoine si alangli chiplang ponte. Hala board chairman asun, pasuntuk si kemelo lagi. Ahoklo. Pi apotlo ponte lason thakthak alangli klem tap bom helang ponte kosonlo lake. Kedamtang alanglitum lam kita do, hadak laso adim thot thaklo. Komane hadak Kheroni asor Rajan Engleng pu amen pen alanglitum along social media kedamtang ta dolo, son alam kita. Lasi son alam kita dolo puthot ako jo neliphan ta lasonsi nangpulo. Sonsi akheno akamsi alangli nangklem bom vangbomlo. Ako monit neli pen akaprek aphan ta alangli lasonsi klembom dambompo. Bonte neli ke chiningrilo, council authority atum ta laso aphuthak abangke nangsaipi pakka nang pusi neli ahin pen neli chiningri. Lata ako dolang alangliphan nelitum lopilo, joint verification kori tha pusi nelitum thana ta lopilo, ranger aphan ta lopilo. Laso ateng pen asabo hala, ek din dui din inghonglo, laso ateng pensi alanglitum ta hadak anong is, laso a-post abang somdamlo. Laso a-post somdam pen ta so Boronson Engleng pu arleng abang Boronson Kramsa, di, Engleng Kramsa. Boronson Kramsa pu abang phurjokpo, ha langroi varphit, nane varphit titi. Lake neli lake somali ke. Nangtum la ke-viral a-video along theklongpo. Neli bujai pilo. Ilitum banghini chepakeng alam mali lake. Nangli nanghoi nangchinilo. Te nangli moholdar kali pute ahoi kodaksi dolo lake. Ave. Putangte nelitum abangke bang moholdar pusi nangtum ahoi lalo de yo pu bang department asor pensi nelitum aphan nangsumpi pakka. Pulotangte Boronson Kramsa ke department aron karkan pakkalo, alangliphan neli chingri abangke anpar jail si thapthoni. Son department aphan aron karkan ke. Lasi lalo nelitum joint verification pakurisi hadak som asomdamlo. Lade ta phurjok amat varphit. Pute lake aron karkan chenamlo lasi patai si jade, patai ni jade. Laso aphrang chiklo jon jonni aphrang ta neli pulo, alangli pen phone ta chingki longlo. Chingki jomra nangliphan ta nangpekponpo pu ana pulo. Seta kali hala alangli ik board chairman pu ajoine si pirthe klem taptap klem prupru ri puke aron damde puke labangke Karbi Anglong arat ta ingsai neng pu abang. Lake madu ta koson ote pini penap, penap, penap dik pen kadokave Karbi Anglong arat ta aron damde pen klem taptap klem pru nangpo ma, council revenue pinangnelo ma pusi klem tap klem pru nangpo ma, neli abang lalo he. Lasi lason ke KAAC Karbi Anglong authority atum ta neli chiningrilo, laso abangke nangsaipi pakka nang, lapen neli puthot chiningri thotlo. Neliphan Karbi aron ateng pen, Karbi aron ateng pen neliphan, neli pilopo, nangkelangrem neliphan. Nangho nangphingroji pu kaningje. Pute ilitum Karbi akhei along ke laso ahormu kertang, kertang pute ilitum ke aron ateng alam dokok apot. Laso aron ateng pen le neliphan Ronghang Rongbong pen nangpisar ri pekaning, lasi alangli social media along ta map nangchohang ning, bisar bisar ning pusi neli ahin pen ke laso si neli choningrilo. Lasi Ronson Kramsa, la Moholdar ma kali la? Moholdar kali, Moholdar aphan neli ela ke viral record along ta neli pulo kai. Nang jongsi documents do pongte forest office damra paklang damlo, anke bang ranger aphan hang hoi bang ahoi nangpakeng po ke. Laso alam ta leng re PM mining plan lo pu. Mining plan pi ahormu lo pu. Lang si chinine pute ana kejok lulang pute. Nang-arju nangpo nelitum ba, nelitum ke la Moholdar pu atum aphan arju nangpo ke. Te lason son son sangti kam choklemji, lasi koson lo pu nang-arju nangpo. Di, ma koson. Moholdar kali pu ni koson si. Moholdar kali. Kali koson si. Lasi neli kepulo ke. La Moholdar pute nangli forest office, range office dong damlo, ranger aphan hang ra, ahoi pakeng hoi pulo ke. Ta hala ke ranger kadokave bang vangsi, laso a photo ta dolo, nelitum along, lasi neli puthot paklang thupo. Nanglitum aphan komantu lo chepakeng? Nelitum ke 2-3 ma aphrang lo, laso chepakeng. Lasi dak a video along ta ranger adolo, alangtum staff. Ranger lo? Ranger alangli Monsing Tisso, Kheroni range lo. Alanglitum si bang DFO, as per DFO, as per mining, laso ateng pensi, GPS coordinate ateng pensi, nelitum aphan nangpilo. Nelitum ke council pen kopima nangpi, department kosonsi ahoi ma halaso ateng si nelitum kam chiklemlo. Te lapen nelitum ke abat damde. Nelitum alangli, nelitum ahoi pen puta dolang tang nelitum damde. Ne nelitum ahoi along arlo nanglut choksi, neliphan si ulta nangpu. Je nangli neli ahoi nanglut chok, nanglut chok ke pu. Alang ahoi lut chok pulote, alang kagos paklang tha. Alang kagos department along thonam tha. Neliphan si nangkarju. Nanglitum sop ta arjulong prangpo. Karbi Anglong rat ta karjulonglo. Mining plan neli chinine pu. Lahai pi bostu lo. Mining plan lasi chinine nangli people official chinine pu neli karju chenamlo, ahoklo. Chinine pute nangarju me mati. Chethan me chimu me ke ilitum. Lasi alangliphan chokche pusi neli pu-i. Lapen neliphan lason nangningje apot neliphan alangli social media along ta map nangchohang nangji, lapen diya nangchohang vek nangji, lapen neli ke Ronghang Rongbong atum ta neliphan nangbisar pivek nangji, so aron ateng pen, Karbi aron ateng pen, lapen neli Kheroni arat aphan, agaonbura atum do-an aphan ta, neli choningri kedamtang, alangli Boronsong Kramsa, ma Sarthe Kramsa abong, hadak ranger a-post denglo, alom apor. Alangli si a-post kedun. GPS coordinate tengdong ke le, pidong ke le. Lasi abong abang ke nangli dak le klem. Lake alangli ranger si kisum tap chot. Nelitum order chevandet aphi ke nelitum ke bang council pensi bang tender ko, laso tender ateng pen nelitum ke order longlo, laso ateng pensi klemlo. Te alangli hala sumtap sumpru ke, alangli haso, alangli ik kedo dhusi, alanglitum keklem tap ipo te lake kroikre. Hala, itum kesung kang abang, a ranger lake chokchelo. Lake, hata council aron karkano, pusi department amri ta kesung kang ta sung kang prulo. Haso leng hai ta chokchelo lake. Lasi, government aron karkan aphan ke nelitum kroi un-e, maintain ta nelitum Autonomous Council aphan nelitum ke maintain ta, nelitum ke respect pi, lapen nelitum Autonomous Council pima, nelitum aphan settlement order ato soteng nelitum klemji. Lasi soteng nelitum ke pinang nelitum chotpo, lake soteng nelitum klempo. Lasi, lalo Karbi Anglong arat aphan pachinilo. Lalo.